Community Voices on Asake Online, giving you a platform to have your say. Community Voices, community stories, real life challenges, real life stories. Get the best podcasts on Asake Online, then you share the stories with the world. Get the best podcasts on Asake Online, then you share the stories with the world. Asake Online. Hey, Asake Online. Community Voices Online. Community Voices Online. You are listening to Community Voices on Asake Online. Have your say. Takalela khe mbekanyamushumo ya Asake Online. Ṋamusi ri khou amba navho Mme Miriam Mulaudzi vhane vha vha Mrs Maphosa. Vhone vha khou ri ṱalutshedza nga zwa sialala na uri ṅwana wa musidzana u ṱhonifha hani afho hune a tshi ya a tshi yo maliwa. Ri ḓo pfha zwine vha ṱalutshedza nga zwa sialala na kudzulele kwa Vhavenḓa, uri vhone vha zwi itisa hani uri hu pfhi vhana vha Vhavenḓa vha na mulao, zwi bvelela gai. Kha ri zwi pfesese, ri thetshelese vho mme vha tshi amba. Nṋe ndi Samantha wa Mulaudzi khe mbekanyamushumo yashu ḓiphine. Ndi matsheloni vhathu. Hai, nṋe ri a vuwa. Hafha ri amba nga u vhulunga milayo ya Tshivenḓa. Tshivenḓa tshi tea u fariwa nga nḓila ya Vhuvenḓa, uri ri laṱe ngitelo ya Tshivenḓa. Hai, a si zwone zwavhuḓi lini. Ende arali ro dzula Tshivenḓani, ṅwananyana musi o hula u ya funzwa, ene ri bvela nae fhasi. Nga matsheloni u fanela u vusa vhahulwane, ndi matsheloni. Arali a tshi vho yo malwa, u ya laiwa ṅwana uri u si swike u tshi ri fhufhela vhathu nga nṱha we. Muthu ya ṱhompha vhathu, muthu ya vusa vhathu nga matsheloni, masiari vho wa ṱusa vhathu. A vha madekwana, wa dovha habe ndi madekwana mawe, u vhonale u ṅwana o laeaho, a konaho u dzula na vhathu, o rovheaho mutsinga. Ndi zwone zwine ra takalela u ṱangana nazwo riṋe Vhavenḓa. Ndi zwone zwine ra takalela u alusa vhana vhashu ri tshi vha vhudza ngazwo, ngori na riṋe ro alusiwa nga nḓila yeneyo. Muthu na zwithu zwa na kuhulele kwa haṋu u fanela u dzula wo ralo. Fara mulayo ndi tshithu tshihulu, thetshelesa ndi tshithu tshihulu. Ndi nga ndo pfala a thi. Ndi a kholwa wo pfha wo guda muthetshelesi kha mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi. Ro guda nga uri ṅwana wa musidzana kha Vhavenḓa u dzudziwa fhasi a laiwa, a vhudziwa uri a yo ṱhonifha hune a ya hone. Vho mme Mrs Maphosa Mamulaudzi vho ri ṱalutshedza uri hezwi vha zwi thomisa ṅwana a tshe muṱuku, musidzana a tshe muṱuku a tshiya a tshi yo aluwa u vha a tshi vho ḓivha uri Vhavenḓa vha tshilisa hani. A tshi yo swika muḓini wawe a tshi zwi ḓivha uri Vhavenḓa vha tshilisa hani, a ya nazwo a dzula nazwo. Ri ḓo ṱangana kha mbekanyamushumo dzi tevhelaho kha Asake Online. Nṋe ndi Samantha wa Mulaudzi. Community Voices on Asake Online, giving you a platform to have your say. Community Voices on Asake Online, giving you a platform to have your say. Community Voices, community stories, real life challenges, real life stories. Get the best podcasts on Asake Online, then you share the stories with the world. Get the best podcasts on Asake Online, then you share the stories with